Nabonchauvin nilhah pha. Pathen in nilhah pha eipeh jeh uvin, mintheng thangvahna ipeuvin, chule tuchung program a lamkai ho deisah kachanna, janlhah a pat a tuni jan chan kiloikhomna uva nangho ngailut kachangin, nangho khotona jong kachangin, nangho satna kachan jeh le lam chom chom a naphatnau jal le nadeisahnau jal in nachung uva kipa thu sangtah in kahin phongin, mihem hina jal a gel bang lou le dei bang lou um kha jongle kihethem utin, mailam a Pathen jal a kimuto nau le mun chom chom a jong kihethem dingin kahin tem nom uvin, alhangpi in kei hi mi melchih hi kathem pon. Ajeh chun jinglang thailang teng le Tuibong kahepoi, ahilou jongle Vajinglang kahepoi, mun khat a kimu uva kahin het lou uva ahile nopmo nasa pou tin, akiletsah kahipon, mi kahet thei lou ahin. Nei ve uvin lang, kaphahsam hin beng uvin lang, tuchung youth camp chu nahai mele tam tilou chun, asa nakihonpi naneh chai phat a mi nakihet mo sam tilou chun, hung kikin khang mai thei hin, jeh chun chotobang chom a jongle ikihet them diu ahi. Akiletsahna lang hilouvin, kamin jong hi teh thim ta nei le mi jong kahet thei lou hitan tin, hiti chun neina hethem uvin ti chu kahin sei nom in, lamkai jam tahtah, Pathen jal le tahsa jal a ngailut um tahtah tamtah panna a khanglai hijat ikiloikhomna uva achaina pen sermon ilhun diu ahin, vahchoi la ngaitah ho ingailhah banjam a isimdoh diuvin, Ephesi bung 2 na hi isimdoh diu ahi. Bible choi hon phetdoh a vetkhom thei hin, achoi lou hon ken kahin sim hi ina ngaikhom thei diu hung hin tin, Ephesi bung 2 chang 8 na hi isim diu ahi. Ephesians chapter 2 verse 8 na hi tuni jan a Pathen thu a kilamkaina diu le iseidohna diuva chang lamkai a ipansah diu ahi. Ephesi bung 2 chang 8, sim ute. Lungset man a tahsan vanga huhhinga um a nahi tauve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahi bouve. Pathen in athu isimdoh bonchauva dingin phatthei eiboh peh cheh tauhen. Pathen miten amen tiute. Vannoi leiset a um, a umlou hi kinel ding ahipon, ajeh chu vannoi leiset a kium ahi jeh in. Amavang koi sem ham ti hi mi kimkhat dinga kidoh thei ahi. Ama macham chama hung um ahi, tia sei aumin, chule hiche vannoi leiset le vanthamjol ho jouse hi asempa um ahi, tia sei aumin ahi. Ama macham chama um ahin, koima chan asem ahipoi, ti aumin, asem um ahi, ti um ahi. Asem um ahi ti ho hi Pathen aume ti ho ahiuvin. Pathen aume ti ho jong hi chi chom chom ahin. Kimkhat chun Pathen hi tamtah ahi. Thingphung songphung jong Pathen ahi. Alou jongle gul le tang ho jong Pathen ahi, tin asei uvin, ni le lha ahsi ho jong hi Pathen houvin ahouvun. Amaho chun Pathen tamtah hi ahou u ahi. Amavang Pathen aume kiti cheh jongle tamtah aume ti ho banjom chun Pathen hi khat bouseh aume ti hi aum son in ahi. Pathen khat bouseh aume ti ho lah a hin ivetna le hin akikitoh kit pon, ajeh chu Pathen hi Allah ahi, tia seiloi aumin, thil chom chom a sei akiumin. Pathen khat bou aume ti ho jong kikitoh deh lou ahi. Hia chu Pathen khat bou seh seh aume ti ho lah jong achom chom kium kit in. Eiho Christian te hi Pathen khat bou seh aume ti sakho tamtah lah khat ihiu ahin, ipi chu ati ahile, Pathen khat bou aume ti ho lah eiho achom a ium kit u ham, iti ahile iphat lou jeh u hilouvin, Jesu Christa itahsan jing uva, mihon Jesu Christa atahsan lou jeh u le, eihon Jesu Christa itahsan jeh uva, Pathen khat bou aume ti ho toh jong ikivop. Tahsan thudol a hi kibang lou ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hiche hin eihon Bible itahsan uvin, chujongle huhhingna thudol jong Bible a konin ilauvin ahi. Pathen chu aume itiuvin, ahile Pathen hin thil ho jouse asemin, semtil in Pathen in van le leiset aseme itiu khu. Hiche semtil kiti khu ni le lha ho le ahsi le valpa ho kisemna bou ahin. Hiche masanga khu phat ana umsa ahi. Eternity past ahin. Genesis bung 1 chang 1, "In the beginning, God created the heavens and the earth." Scientist Spencer in theory khat ana podoh chu time, energy, action, space, matter um angai atin, chuchu in the beginning, time, God, energy, force, created action, the heaven, space, and the earth, matter. Hichengse hi Spencer in ana sei hin, chuchu Genesis a um pailou ahi. Ahile chulai hin ipi um am iti ahile, Pathen in thil asemin, van le leiset ho aseme. Amavang Job lekhabu ivet na ahile, Job lekhabu a kona khun van le leiset ho jouse kisem masang hin vantil akiseme ti khu, vantil aumtai ti khu kihe. Hiche vantil asem ho lah hin, Gabriel vantil aumin, chujongle Michael vantil ahin, Seraphim vantil ahin, Cherub vantil ahin. Hiche Cherub vantil ho lah a hin, alenpen, ahoipen, achingpen chu amin Lucifer ahi. Hiche Lucifer hi vangam a um ahin, vantil ho vangam a um uva ahin, nom asauve. Amavang hiche Lucifer hin phat khat lai chun, adin ima akihe deh pon, phat khat lai chun Pathen sanga chungnun ding tin, alungthim a Pathen tobah ding lunggel anei, chuchu Isaiah lekhabu a imu uvin ahi. Hiche phat chun ama hi vangam a hi alungthim a hi thilse akigeldoh ahi. Lucifer hi koimachan alhep ahipon, ama hi free will choice anei. Pathen in thil asem phat le hin robot banga asem lou ahi. Pathen in thil asem phat le mihem in deilhen nei thei dinga asem ahi. Sa le nga ho jong khu adeideina a che ahi. Tunia nakivonna ho jong hi nangin nadeitah nakivon ahi. Ju nadon jongle nadeitah nadon, Pathen nakhut atuh naisai lou ding ahi. Bible nasim jongle Pathen nakhut atuh naisai lou ding. Nadeilhen dungjuiya nangma nakimanchah ahi. Hichu Pathen in mihemte le vannoi le asem dan ahi. Hiche Lucifer jong chu hiche deilhenna, ama free will power neiya chu asem ahi jeh chun, ama macham chun Pathen tobah ding agongin. Hijeh chun Pathen sanga chungnun ding le Pathen tobah ding agot chun, Pathen achunga lunghangin ama hi vannoi leiset iti le ham, van adan thumna kona ahin sot lha ahi. Ajeh chu Pathen hin ima jouse abol thei vangin chonset toh umkhom theilou ahi. Pathen hin ima jouse, thil jouse abol thei vanga chonset jong abol theilou ahi. Hijeh chun Lucifer toh chun umkhom theilouva ahin sot lha ahin, Lucifer in vantil gilou phabep jong ahin kipui lha e. Hijeh chun Satan chu vana chu alungthima setna ahung lhun a pat a chu thi ahi. The day Satan died. Satan, Lucifer athi nikho chu vangam ahi. Ahing changa, tua hi ahing changa athisa tabang hi ahi. Ahile ama chu vana konin ahung kison lhan, ama hi achan dinga lom chu damun meidil ahi. Bible in ipi asei em tile, namelma ngaidam in akitin, amavang Pathen in amelma Satan angaidam lou ahi. Chuchu ahile chun Pathen chu ajou ham? Hei, nahon namelma ngaidam uvin ati a, iti dana aman Lucifer amelmapa angaidam lou ham ti chu thudoh lentah khat aumin ahi. Nangin chonset nabol a, thilse nabol a le, nanga kon ahipon, napenna a pat a chonsetna nei umsa pa chu nabol son ahin. Amavang Lucifer hi vangam nop jong ahet, Pathen hatna jong ahet, abonchang kia ahetna challenge abol. Achan chunga lunghoi louva Pathen tobah ding challenge abol pa hi original sin creator khat ahi toh lhona ama hi tha chimit ding le suhmang dinga umsa ahi. Chujongle vannoi leiset a billion 7 8 tobang um ho jouse hi aman abona chonsetna apuilut hin avetsah chu ama hi athina ding mong mong ahi. Tekahna bangin mihem khat phu ilah ahile chun, mi khat chun mi ni atha le ama chu nivei tha ngai ahi. Satan chun billion a billion a chonsetna apuilut dia chu ama chu a billion a billion jat vei aphu kila ding ahi. Hiche kum ho chu isim a le chun tonsot hung hi dingin aumin ahi. Ahile hiche Satan chu vangam a hi lut nom tei ding ahin. Vana kona hung kisat lha jongle vangam nop dan ahe ding, lut nom tei ding ahi. Pastor hon jong vangam nop dan ikisei e. Ahivang kamu kha pouve, kache kha pouve. Ahile ipi dinga kasei u ham? Bible a kijih jeh a kisei ahi. Ahivanga Satan hin Bible a akijih jeh hilouvin, Satan hi vangam a hin acheng sa ahi. Langkhat a sei dinga chu Satan a dinga chu akholui chu vangam ahi. Anop dan ahe ahi. Hiche anop dan he ahi jeh chun ahung kisot lhah hin Bible a kijih chat hijongle nunglut nom inte ti vang hi tahsan a lentah aumin ahi. Nunglut nom teitei ding. Ijamatile kot jong akiu mai ti. Jacob lekhabu ivet na le chun ama hi Pathen angsunga hin atijan a kithing chulchul e ti chu. Kicha a kithing chulchul hi chu. Achuti tah le chun Satan chu lut nom ve, ahivangin Pathen in kot akhah in ahi. Kot akhah jeh a Satan in abol dinga option um pen chu ipi ham tile, leiset a phat chomkhat anei sunga abol thei chan abol ding chu athupi pen ahi. Hiche abol thei chan abol dinga athupi pen chu Pathen in mihem ahin sem, alim le mel a asem, mihemte a-eng alouva abol ding, mihemte chu ama chichena apuilut ding chu ama dinga abol thupi pen dingin ahung umdoh in ahi. Hia chu Eden hon a chu Adam kisem a, Eve kisem masanga chu Adam koma chu hon nanga ding ahi kiti a. Chomkhat jouva Satan in Eve le Adam alhep lhah jeh a, hiche vannoi leiset pumpi hi Pathen a ahi. Hijongle Satan in alhep lhah phat na chu hiche vannoi leiset pumpi chonset in alo ahi. Chonset in alo chun avetsah chu Satan in vai ahom ahi. Hia chu vannoi leiset pumpi jong hi Satan a hung kisoh ahi. Jingkah jong neokhat isei uvin. Hia chu Pakai Jesu Christa alhep ma chu, nabohkhup popo le hiche vannoi leiset pumpi kalepeh ding ahi, kapeh ding ahi. Ownership, vannoi leiset pumpi hi Satan in ama hi aneipa dan a kigel ahi. Ajeh chu mihemte alhep lhah ahi. Hichun Eden hon a Adam le Eve kilhep lhah hi, the day man died. Mihem athi nikho hung hi ahi. Vana chu Satan thi ahin, Eden hon a hi mihem hung thi ahi. Mihem athi dan jong hi chi thum a thi ahi. Number one, physical death. Tahsa thina. Nangma hi thi theilou nathi ding ahitai. Number two, spiritual death. Lhagao jong thi ding ahitai. Number three, ama hi tonsot thina jong amu ding ahi. Hia chu mihemte hi Eden hon a kona hi ho, ivale le vang uva hi, itahsau, ihinkho hi thisa ahi. Tahsa jong thi, lhagao jong thi, ache be le tonsot thina dinga jong gontupsa a iumna pau chu ahung umdoh in ahi. Hia chu mihem chunga hiche chonset agu hung lhung pa hi akikaudohna ding umlou ahi. Rom bung 3 lang ivet na le, ikengto a pat na iluvum chan, ahilou iluvum a pat na ikengto chan hi abon a hi Pathen angsunga hi manmo soh ahi, corrupted, manmo soh ahi. Hiche a chu Pathen angsunga santhei dol kihilou ahi. Nang ehbu a nakichop lutna, eh nanat dehduh a, thaome nakena bu tuitah nahon a, mi bu napeh got na le, bu nading pa chu nakidah ding ahi. Hibanga chu Pathen in akidah pen chonset chu nachunga amai a Pathen in itobang thilpha bol jongle chun, thusei them in lang, lasah them in lang, hopsom maicham tamtah pe jongle chun, hiche eh tobanga, eh sanga kidah um jo chonset chu akikaudoh lou va le, hiche nathilpha bol ho chu imacha hung pang lou ding, hiche pumpuma chu vangam jong nalut thei lou ding ahi. Tua jong hi achate in a kilutsah lou chu, ijeh inem itile nen ahi. Bong le loi ho in a kilutsah lou ahi, ajeh chu nen ahi. Khat jong hi ball lhu, football kichem lang lai playground a hon football kichem lang, adunga van kilih u hen lang, gunoi meinoi a tichun na det u hen lang le lupna kilupsah lou ding. Ajeh chu nen ahi. Hiche sanga khoh jo chu, vangam thengsel a chu chonsetna nen, hiche chonset nen beh mihem chu alut thei lou ding ahi, ti pa chu kichehsah in aum tan ahi. Ahile hiche jeh a chu, hiche chonset, mihemte chunga chu chonset chu, ama chu athen lou chan a chu vangam lut thei lou ding ahi. Adam le Eve a hung peng lha jouse chu lhagao, asunga um lhagao chu chonse ahitan, atahsa jong chonse ahitan, hijeh a chu ama a kona hung kisem taphot phot mihem jong chu alhagao le atahsa thisan chonse sa hung hipeh ahi. Ahivang hitiho jouse hi Satan vaihomna noiya um soh kei ahi e. Hichea kona kikoudohna ding, thenkitna ding kiti hi chonsetna neilou beh khat ngai. Chonsetna neilou mong mong khat ahung lou va le, hiche agu hi atha thei lou ding ahi. Pharaoh aumin, Pathen kahe tin ama jong chonsetna nei ahi. Chujongle Baal themgao ho um uvin chonsetna nei hiu ahi. Ahilou jongle mi Pathen min ga kipan henlang le, mi themgao min kipan henlang le, Muhammad ho jong ana um uvin ahi. Ahivang amaho jong mi ahuhdoh jou pouvin ahi. Tun jong vannoi leiset a hin themgao thempu tamtah um in ahi. Amahon jong mi ahuhdoh jou lou diu ahi. Ajeh chu amaho thisan khu atheng lou ahi. Hitia chonsetna i um laitah u ahi. Ipi ti am? Pathen in program agon ahi. Tubang hin kei kadam lou a le lou kanen ahi. Pathen jal in kadampi atam in ahi. Nang jong nadam lou a le lou nanen, nadampi um thou in ahi. Amavang chonset nanei jeh a hi lou naneh thei lou ahi. Ajeh chu chonset nabol jeh a lou naneh a, akikoudohna ding imacha um lou ahi. Tuni nilhum ken ju kadon in, kachonse behseh tia nilhah langa paracetamol khat ineh le chonset bei ding tina um lou ahi. Brown sugar kachem in, tunin college a kachen, exam kabol in, copy kabol in, kachonse in, tabang bang chu mi hetlou chonset tamtah kabol in, nilhah le drip kakikhai ding ahi ti kium thei lou ahi. Hiche bana chu chonset suhbeina ding kiti henlang, ami pumpi chu mei a kigou henlang, vutvam kisu henlang, avut jong chu suhdoh a kisuboi nalai henlang, twitha kile lut jongle, achonset chu thi thei lou ahi. Athi thei lou chu um ahin, ahuhdoh ding jong khatcha um lou. Ajeh chu ganhing in jong eihuhdoh thei lou u. Leiset a mihem ho jouse chu la abonchang kia chu chonse. Ijeh inem itile, Rom bung 3 chang 23 chun mi jouse chonse ati. Hia chu pre-Adamic age um lou ahi. Mi kimkhat hin Adam masanga hin mi aum e ati. Adam masanga hi mi um lou ahi. Adam hi mi masapen ahi a chu, ama asetna le abonchang kia ibonchauva hi, hiche chonset gu chu ichung uva vaihom a, tonsotna thi dinga i um u ahi. Hiche laitah a ngaicha chu ipi ham tia ahile damna ding ahi. Rom lekhabun ipi asei ham itile, eiho chonsetna ithi laitah uvin Jesu Christa eiho khel in ahung thi tai, ati chu. In place of substitute. World Cup kahepoi, ahilou jongle league ho jat chom chom aum phat le hin, apam langa um khat le asung langa um khat ilheh to dinga le, asung langa pa hung pot le apam a pa toh kikhel ahi. Asung langa ani lhai lhai pa chu asunga lhai dan lou ahi. Hia chu Jesu Christa chu nangho khel in, eiho khel in, Calvary Cross a ana thi tai tina chun, nakhel a mi athi le nang chu ahing nahi e tina ahi. Nakhel a mi athi popo le nang chu ahingdoh nahi ahi. Ajeh chu ikhel uva hung thi mi khat. Ipi tile Jesu Christa chu nang khel a thi thei ham iti ahile athisan theng ahi. Ipi dinga chu athisan theng ham iti ahile, ahung penna hi Lhagao Theng a kijil ahi. Number one. Lhagao Theng a kijil. Pasal le numei thisan kigom khom a peng hilou ahi. Number two, Juda te, Israel te chondan jouse abona ajui kimsel ahi. Number three, ipi um am tia ahile, Satan in alhep ma, alhep lhah jou lou ahi. Hiche jouse chu ivet na le chun, hut thum a hi, Jesu hi chonse chonpha ahi hi, kiphatep ma, abona hi chonpha ahi ti hi kihe. Hia chu hiche thisan theng tah chun, nang chonset jouse, agu um ho jouse chu asuhbei thei ahi. Abanga, Jesu Christa thina Calvary Cross a khun Muhammad ana thi le, ahilou le mi chom khat Dalai Lama bang thi ta le, Ahilou le Sadhguru bang thi ta le, ahilou jong le Doctor Zakir Naik ho thi ta le. Tulai a religious leader minthang tah ho hi Calvary Cross hon thiu hen lang, vannoi kahuhdoh tai ti le, eihuhdoh jou diu ham? Hithei lou ahi. Ajeh chu athisan u theng lou ahi. Hijeh chun khat bouseh um ahi. Eiho jouse huhdoh thei hi mi khat bouseh qualified ahi. Ama chu Jesu Christa ahin, ipen masang uva, eiho chonsetna ithi laitah uva, ama chun eina huhdoh u ahi. Ti chu Bible in kicheh tah in eihil uvin ahi. Bible ivetna le hin, thisan so louva hi chonset ngaidamna umlou ahi kiti. Thisan akiso louva le chonset ngaidamna umlou ahi. Hiche vetsahna dinga chun Adam le Eve bang chu chonsetna alhah lhon phat chun thingna akigilmat lhon in ahi. Pathen in ahung hol a chu, "O Adam, hoiya na um ham?" tile, "Kakiu tol a kaum jeh in kajahchai." Theoboh akichen, akisil, ahivang kakiu kahe ati chu. Hiche chu ajeh um ahi. Theoboh abona chu akitum, ahivanga chu kakiu kahe ati thei le chun, hiche theoboh ho chu Pathen ma-anga imacha ahipoi ti kimuchen ahi. Hijeh chun Pathen ipi abol ham tia ahile, kelngoi khat athat in, hiche thisan asun, kelngoi mul chun amani chu ajachat lhon aselpeh e, akitin ahi. Hijouva chu hiche chu thisan kiso ahi. Hijou chun Cain le Abel ahung um in, Cain, Abel. Cain chu apeng masa ahin, Abel chu aneo jo ahin, mi tamtah in Cain le Abel in ji hoiya kilah ham ti lung u adong in, chuche laiya chu a u chacha kicheng thei ahi. Mosi in dan ahin peh a khang a bou hi, sopi le sopi kikah kichen hi kiphal lou ahi. Amavang Adam ho, Eve ho, Cain, Abel kiti ho khang laiya hi ucha jong kicheng thei a, chu amaho chu kicheng to uva khopi jong asemdoh jou ahi ti chu iga sulang nom uvin ahi. Ahile chuchun Cain in hampa louhing ho ahin choi in maicham asem in, Abel in gan thisan alan, hiche thisan a chu maicham asem a, hiche thisan a maicham chu Pathen in akhutsan ahi. Noah in maicham asem in gan thisan abol in ahi. Israel ten maicham asem uvin gan thisan abol uvin ahi. Kalchuh kut nia chu ipi um ham tia ahile, kalchuh kut na hi Israel mite ijeh ma um ahiuvin. Insung khat asochatna diuva chu mipa in kelngoi khat atha a, hiche kelngoi jong chu nolna bei hiding ahi. Amit amai, akeng, adap kah ho jouse, apat, a elbai, atipop umlou ding tina ahi. Hiche chu atha uva, athisan chu kot chung kot, ajet avei, anoi a noi. Khonunga line ikai a le cross kiso ahi. Thisan kinuna jouse chu line ikai a le, hiche chu cross kiso ahi. Hijeh chun kelngoi khat athat uvin, ahin kocha uvin, ahin sohcha uvin. Chomkhat jouvin Israel mite Canaan gam ahung lhun uvin, ahilou jongle Mosi thusom ahin peh jouvin, Aaron thempu laiya pat in ipi abol uvem tile, kum khat le hin kithoina nikho khat anei uvin, hiche chu Yom Kippur atiuvin, Atonement, Day of Atonement kiti. Hiche phat le hin thempu chungnung hin kelngoi khat hi ama hin hiche houbuh sunga, houin sunga, dan theng chungnung, mun theng chungnunga hi athisan a maicham aga sem ji. Hiche kelngoi chu i kilo ham tile, pam a pat a hung kichoi a, kelngoi chun achunga hi Israel nam pumpi chonset chu apoh a, athisan chu alhoh lhah uva, hiche thisan chu achoi phat uleh, hilai a mercy seat, hepi touna kiti ahin, hilai muna hi thempu in sagi vei thisan chu athin ding ahi, ahilou le anu ding ahi. Hiche phat le Pakai Pathen chu chunglanga kona hung kipah ding, meibol banga, hiche chu Shekinah glory kitin, hiche loupi tah a chu Pathen alunglhai e, maicham kasang tai ti chu Pathen in ahin hetsah ji. Hiche phat le chun Israel te chu kum khat na dinga amaicham u chu Pathen asanpeh ji a, achonset u chu kum khat na dinga kikhukhum ji ahi. Hiti chun ahung che, ahung che ahile, John lekhabu isim uva le, seijui ho chun Jesu amu uvin, amu phat chun, van kelngoi nou, vannoi leiset chonset pumangpa, tin amin vo uvin ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa chu Calvary Cross a van kelngoi nou, vannoi leiset chonset pumangpa hung ti ahi. Hilai chun vel lah leu hen, Cain le Abel khang a chun, Abel in kelngoi khat athat in, nolna bei kelngoi khat athat in thisan asuh in, achanga dingin hinna amun ahi. Kalchuh kut nikho in Israel mipa khat in kelngoi khat athat in athisan ason, insung khat in hinna anei ahi. Day of Atonement, lhatdoh nikho in Israel miten kelngoi khat athat uvin nam khat in hinna anei u ahi. Calvary Cross a chun Jesu Christa chu akithat in vannoi pumpi in hinna anei u ahi. Avel a kan sei ding hi, Abel chun kelngoi khat, mi khat sohcha ahi. Kalchuh kona chu kelngoi khat, insung khat sohcha ahi. Lhatdoh nikho a chu kelngoi khat, nam khat sohcha ahi. Calvary Cross a chu kelngoi khat, vannoi pumpi mi jouse sohchatna apeh ahi. Adam a pat a tua peng lou lai, vannoi leiset kichai ni geiya apeng nukha apen chan geiya dinga hi Jesu Christa thisan nong ahi. Ahile hiche thisan chu maicham a kitoh ahi. Iti kitoh ham tile, Calvary Cross a chu ama hi kikhen beh ahi. Thempu chungnung in hiche laiya hepi touna a thisan sagi vei athin bangin, sagi vei thisan anunat bang chun, Jesu Christa jong akhut, akeng teni, akhut teni, anah, alu, akijepna maha, aul thisan a, thisan tabanga lon abona hi mun sagi ahi kiti. Hichun ama chu athisan alongin, vana um Pa Pathen chun ahin vet a le, hiche mun sagi a le long thisan chu chonset ho jouse thoidamna ding chun ama maicham in athenga ala ahi. Yom Kippur ahilou jongle, lhatdoh nikho teng le Israel mite hon kelngoi akai phat u le khun, kei bang hi michonse kahi le kelngoi kakai ding ahi. Kelngoi kakai chu thempu chungnung kom kalhut ding, thempupa kom kalhun phat le, thempupa hin kelngoi chu akhol ding ahi. Onkho chu akhol lou ding ahi. Thempupan kakelngoi kai chu akhol ding, amit ho, akeng ho, ipi ipi ho abona hi ajuh ding, phatecha avet ding ahi. Hia chu kelngoi chu nolna bei hinam ti avet ahi. Onkho chu nolna bei hinam tia avet lou ahi. Achonsepa chu nolna bei hinam tia ve louvin, kalhenga, kakhela thi ding, kelngoi joh chu nolna bei hinam ti joh chu thempupan avet ahi. Nolna bei ahi teng le chun, hiche chu chema lah a, alolahna, athisan aso ahi. Alolah jong chu amahon aji ahet u ahin, nathoh, na tamtah jaolou hel a hi, alolah louva athisah u ahi. Hiche thisan chu kila a, maicham a kitoh a, Pathen lunglhaina pang ahi. Hiche bang chun Calvary Cross a Jesu Christa akikhetbeh a aum ahi. Nang khela kelngoi chu ama ahin, Pathen khun onkho chu nolna bei hinam tia Calvary Cross a akhol lou ahi. Pathen in akhol chu Jesu hi nolna bei hinam tia akhol ahi. Akhol ahile, athisan apen a jong Lhagao Theng a kijil. Juda te chondan jouse abona jui bukim. Satan in jong alhep ma alhep bu jou lou. Chuche le chun nolna bei. Hiche nolna bei ahi jeh a chu, hiche thisan hung long, nolna bei thisan long a, hiche maicham chu Pathen in asan ahile, nang nadam ahi. Onkho dam ahi. Hia chu lhatdoh nikho a chu kelngoi kin kakai a, kelngoi kakai a le, akelngoi chu kithatna, kei chu dama kakinungle. Kelngoi hin kaipa chu kithat lou e. Kelngoi hin kaipa chu, akelngoi chu santhei ahina ahile, akelngoi joh chu kithatna, athisan kiso a, akelngoi hin kaipa, michonsepa chu kinungsol a, kilhadoh ahi. Hibanga chu Calvary Cross a hi, nang nakithana ding muna hi, Jesu kithatna nang hi dama nakilhadoh ahi. Chuchu nang jong kei jong ibonchauva vannoi leiset mite hi Pathen eingailut nau chulai chu eimusah u ahung hi ahi. Calvary mol, ahilou, Calvary lhang hi Satan a dinga thi dah kivoh dingna mun ahi. Dah chom chom, pung chom chom ikhen u ahi. Hia chu Satan a dinga thi dah kivoh dingna ahi. Ahile chulai hin ipi hung kitam iti ahile, gal lah lah a gal lenpen akijona mun jong, timai utin, akisatna mun jong chu Calvary mol hi kit ahi. Tulai gal tamtah umin, Israel gam a gal umin, ahilou jongle Russia Ukraine gal umin, eiho kikah gal umin, jat chom chom umin ahi. Kikaptona jong jat chom chom um ahi. Eiho jong kikapto i pon thouvin, gal i neilou phat eiho le hung kikap ji. Kap hi thao nom e. Gal i neilou, gal i kap diu, gal kap i neilou phat eiho kikap ding diu. Pistol kichoh jou lou sese, thal kichoh jou lou sese. Syringe a number 4 le brown sugar i kikap. Akap hi thanom u ahi. Ahi chu bol lou sese chu lekha a kap le kichai. Lekha kap lou. A lhagao midom sese, eiho loi a lhagao midom sese, i kijon kap u le kichai kit. Nungah gollhang ho selfie kikap le kichai. Kap thanom te i uve. I ga tahlang nom chu ipi ham tile, vannoi leiset a gal um ahi. Kangvai post, ahilou jongle Chingphei post, ahilou jongle hoilang lang Saibol post, ahilou jongle jat chom chom in i um chu. Hiche ti talou a chu vannoi pumpi kidouna ho, atom bomb kilhahna mun, ahilou jongle masang jep a chu America ten B-2 bomber alhah u chu la. B-2 bomber hi tutua dinga chu asulhe ding um behseh lou lai hi chu. Leinoiya feet 200, 300 a jong avut thei ti ho chu ihet u chu. Hiche chu hintin, ahivanga chu hiti ho sanga gimnei jo le gal len jo chu hoiya kisat ham tile Calvary a kisat ahi. Calvary a gal lenpen kisat ahi. Battlefield nasapen chu Pearl Harbor hilou ahi. Nagasaki le Hiroshima hilou ahi. Ahilou jongle Ukraine hilou ahi. Ahilou jongle Manipur hilou ahi. Ahilou jongle khulanga Khampat hilou ahi. Ahilou jongle khulanga Lallim hilou ahi. Gal lah lah a firing nasapen iti diu ham. Nasapen pen, battlefield nasapen chu Calvary mol ahi. Hiche laiya galsat chu Jesu Christa ahi. Hiche lai mun a chun ipi um am iti ahile, Jesu chu athi ahi ti chu ihe uve. Ahile cha chu Pakai Jesu Christa chu Calvary Cross a chu akhaidoh uvin atungdoh tauvin. Hia chun athisan jong avalhan ahile, athisan thengtah hin, vannoi leiset hi chonsetna dimset ahin, thisan toh chonset chu akipol ahile, compatible lou, kitoh lou. Mei-am lentah khat, twi lah a isunlut le, aso jeng banga, thisan long chun leiset atoh khat le, kithing jeng e atiuvin ahi, Bible them hon. Chubana chu Pakai Jesu Christa chu nang le kei chonset, Peter lekhabun ipi asei em tile, ama chun ichonset jouseu thinglheh geiya apoh ahi, ati chu. Ichonset ho abona thinglheh a kipohdoh ahi chu. Athi dingsa nang chonset chu nendeh duh pa Pathen akidah chu aman akilah a akipoh chu. Akipoh phat na nang koma umlou chu. Aman akipoh ding Calvary Cross a apohdoh ahi. Apohdoh a khu ipi abol am tile, mi angaidam theilou chu. Leiya alen laiya, adam laiya chu, mi khat amu le, nachonset kingaidam tai, chi. Nachonset kingaidam tai, chi. Calvary Cross a ama khu, mi chonset angaidam jou lou ahi. He Pa, amaho hi ngaidam. Direct a ngaidam lou chu. Apa kom chu angaidam athumpi ahi. Ipi jeh in, achunga chonset aum phat na chu, mi chonse chun, mi angaidam jou lou chu. Nang chonset apoh phat na chu, mi angaidam thei talou chu. Kei chonset apoh phat na chu, mi angaidam thei talou ahi. Hia chu, He Pa, ngaidam in ati tho ahi. Hichea chu aman, "It is finished, tetelestai." Greek pao a chu tetelestai atiuvin. Hichea chu grammar them chu kahipon. Hichun a meaning khun aseidoh nom chu, sum le pai batna nei jongle, paid ahitai tina ahi. Ahilou jongle, jail nalutna, case nei nahilou, na case akichai tai tina ahi. Hia chu lam chom chom a hi atheng ahitai, chonset gal akijou tai, ti hi. Hiche lai muna khu Jesun aphondoh ahi. Akichai tai, it is finished. Chonset gal akichai tai. Hilai khu, the day sin die. Hiche nia khu, chonset thi hi chu. Chonset thi ahi. Vana chu Lucifer thi, Eden hona chu mihem thi, Calvary Cross a khu chonset thi ahi. Nail kikhenbeh ahi. Vana poison hung, Lucifer in ahin pohlhah, Adam le Eve chunga chu, hung peh, hung peh, hung peh, nang chunga chu chu, Jesun alah a, Calvary Cross a khu atha ahi. Chonset chu atha ahi. Hia chu aban chi be lou e, poison tabang, coronavirus tabang, alou le communicable disease tabang e. Hia chu hiche pen chu Jesun atha lou a le, Muhammad in alo ni het lou. Dalai Lama in alo ni het lou ding, Pharaoh in alo ni je het lou ding, alou jong le, koi koi in alo ni het lou. Nang le ken jong alo ni je het lou ahi. Hiche chu Jesun apoh a, Calvary Cross a chu atha ahi. Hiche atha phat na chu, nachonset chu hilai a chu kikhen be a, ama chu pumgo thilto a, maicham a kitohdoh a Pathen apom a, ama chunga chonset achuh chu, ama chonphat chu nang chunga akoi ahi. Kikhelto ahi. Nanga um chonset, thina chonset chu aman alah a athipi ahi. Ama um chonphat chu nang chunga akoi ahi. Hia chu chonphat imo chan u ahi. Chonphat imo chan u ahi. Pathen angsunga chonphat iti na righteousness iti teng le hin stand right before God. Pathen angsunga jangkei a ti chu thengtah a kiphalam nei bela idin theinau chu Pathen in Jesu Christan chonphat eipeh chu. Hiche righteousness, chonphat iti pau hi ju nangol jeh pa khu hilou. Phopsom napeh jeh a chonphat pa khu hilou. Pathen angsunga chonset kikaudohna, thengsahna namuna pa khu chonphat iti uve. Hiche chonphat chu Jesun anei hin nang koma koi a, nang koma chonset chu aman akilah a, athipi a, hiche chonset agu chu Calvary Cross a atha dan ahi. Hiche atha dan ahin nang chunga chonset chu alahdoh ahi. Nahetthem lou a le, nachunga chonset hin nakipohpoh jeng ding. Nahetthem lou a Jesu hi koi ham jong nahet lou ding. Mahatma Gandhi thusim a nahet ding. Alou jong le koite ham khat lengte thusim a nahet ding. Amavang chu nahuhhingpu ahi lam nahet lou ding. Amavang adihtah a chu ama hin nachonset jouse ana huhdoh chu. Koimacha dang um le vannoi leiset a akhang kit a jong um talou ding ahi. Ama bouseh hin ama chu hung a nahung lhatdoh ahi. Hichun ipi hung ti am iti ahile, Jesu Christa jong chu chomkhat jouvin, Pa, nakhut a kalhagao kape, ati chu. Pathen Jesu Christa chu alhagao chu Pa khut a ape chu. Ilhagao u aumna ding dihtah hi Pa kom hi chu. Tua ilhagao u atamjo hi Satan kom a um mai thei chu. Ilhagao u hi atamjo hi Satan kom a um mai thei chu. Jesu Christa chun gal ajo phat na chu alhagao chu Pa khut a ape ahi. Ithi phat u jongle ilhagao hoiya um ding ham? Pa khut a um ngai hi chu. Akhuti lou le ilhagao chu safe lou. Alou jongle ilhagao chu huhhing chang lou tina ahi. Hichun Jesu jong athi tai, atan tai. Lengpi thei, alou le thei thu adonsah uvin chun ama atan tai, thi chu. Calvary Cross a hi Jesu jong thi. Chonset atha jouva hi ama jong thi. The day Christ died. Jesu jong Calvary Cross a thi. Ipi dinga thi ham? Ahatmo jeh ham? Ahipoi. Nang chonset jeh a, nang khel a thi ahi. Hichu ngailut ahi. Nang khel a thi. Khuti lou le, tamuna nache ding Satan thu thu nahi. Hichun ama chu mi akivui tan ahi. Akidom lha in, Joseph kiti Arimathea Joseph le Nikodem hon adom lha uvin, hichun avui uvin ahi. Avui u chu lhankhuh khat, hichu Arimathea Joseph ama lhankhuh kimang ahi. Thi nunga mi boipi jong hi koi jousen kiboipi jou lou ahi. Ahivang angailu mong mong hon ana boipi uvin. Lhan a chun akivui tan ahi. Jesu kivui ahi. Jesu chu athi tai. Thi ahi. Ni thum lhin nin, on the third day, ni thum lhin nin Jesu chu ahung thouvin ahi. Ahung thouvin, tupat pon nem alu kijelna, akitomna ho chu alan phatah in alhep tup chan in adalhan ahi. Hichu gollhang ho kitho phat le, lupna phatah a kilhep chi diu ahi. Phatah keicha alhep tup chan a adalhan ahi. Hichu mihon amuvin, Jesu chu athoudoh tai ti chu amu ahi. Hichu Jesu hi ipi ti ham tile, chonset athi e. Jesu jong athi e. Ajeh chu thina chun ichung uva vai ahop chu. Nang khel a chu Jesu chu um ahi jeh a chu, chonset apoh jeh a chu, hiche chonset chunga, hiche tahsa chunga chu thina in vai ahop ma, Jesu jong chu thi ahi. Thi tah bah bah ahi. Mi kimkhat chun Jesu chu Pathen ahi athi le, who runs the world? Jesu chu Pathen ahi athi thei le chun, Athi kah chu leiset chu koin ana vetsui ham tia asei uve. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen aum ahin, Jesu Christa ama mihem ahina a divine nature anei in, ama vang chu, ama hi Pa Pathen thi a thi hilouvin, nang khel a thi a, hiche pa chu ahi. Athi jouva ahung thodoh hin avetsah chu, achunga thina lhung, thina gu lhung chu gal ajo chu. Ahung kithodoh a khu Easter Sunday khu, ipi nikho ham tile, thina akijo nikho hi chu. The day death die. Thina athi nikho. Thina hi hing hi chu. Thina hi ahin jeh a nang jong thi ding chu tua hi. Thina ahin jeh a kei jong kathi ding chu. Thina hi thilbol thei chu. Ikichat pen u thina hi chu. Hia chu thina hi lah a vaihom hi chu. Ahivanga Jesu Christa chu chunga chu thina in vaihom vanga chu ni thum lhin nia chu hung kithoudoh intin, thina chu akeng toh a chu pha hung dingdoh hi chu. Hia chu First Corinthians chapter 15 a chu ipi imu uvam iti ahile, monmang thei a kitu ahin, monmang thei lou a kikaithou ding ahi. Hatmo a kitu ahin, hattah a kithoudoh ding ahi. Corruptible ti chu manmo a kitu ahin, ama vang loupi tah a kithoudoh ding. Hichu khu Jesu Christa resurrection, thokitna thu a kisei. Eihon mithi phat isim u ahi, simmo hilou ahi. Hichun avetsah chu Jesu chu hatmo tah a lhan a kivui ahi, ahivanga song jong ana tahdoh ahi. Ama chu manmo, manmo ti chu corrupted, manmo a kibol, kivui ahin, loupi tah a mi, a glory, aloupina min amu. Hitia chu ahi a chu, thina chu aman akeng toh a chotna hung dingdoh a, thina gal ajo ahi. Hia chu Easter Sunday ni hi, the day death die. Hiche nikho hi, thina nikho, thina kiti athi nikho hi, the day man live, ti thei chu. Mihemte jong Jesu atho bang banga ithodoh kit nikho ahi a chu, Easter Sunday ni hi, thina akijo nikho, thina akivui nikho le mihemte ahin kit niu hi chu. Lucifer athin hing kit talou ding ahi. Chonset athin hing kit talou ding ahi. Thina athin hing kit talou ding ahi. Amavang Jesu athin ahing kit e. Onkho athin hing kit ding ahi. Nang nathi in nahing kit ding. Ahing kit ding hi Jesu le eiho bou hiu chu. Adang chengse hi hing kit talou ding chu. Lucifer jong hing kit talou ding, hing kit talou ding itiu chu, damun a hi tonsot a um diu chu. Hia chu thina jong hi damun a kile lut ding chu. Lekhabu Bible hoitah a sim a thina jong, mithi ho le mithi gam ati chu. Mithi gam jong, mithi jong abon a, Satan jong abon a hi damun a kile lut ding. Tonsot a um ding. Amavang thina tep kha chu mihem jong thina ite kha u ahin, Jesu jong thina te kha ahin, ahivanga Jesu nungjui u se bonchauva ihin kit diu. Hichu loupi mama thil ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Achuti a le chun tunia hi nangin nalunga ipi nagel em? Ivangphat dan u hi mihon asei uva le Jesu Christa hi chonse jouse, chonset jouse huhdoh dinga hung ahi, atiu ahi. Eiin jong kisei ji ahi. Amavang Jesu hi chonse jouse huhdoh dinga hung hilou ahi. Jesu thisan lon hi chonset jouse suhthengna dinga long hilou ahi. Jesu Christa ahung thi hi nang le kei huhdohna ding ahi. Chonset jouse huhdoh ding le Satan jong ahuhdoh tha ding ahi. Ajeh chu Satan jong chu chonse. Satan chu eiho sanga chonse masa ahi. Jesu ahung kum a, ahung kipehdoh hi chonse jouse huhdohna ding hilou ahi. Nang le kei, Pathen in ama lim le mel a asem ho chacha bou huhdohna dinga Jesu hung thi ahi. Hia chu Adam le Eve in ana pehdoh, Lucifer khut a ana pehdoh, vannoi leiset pumpi jong hi Jesun ale huhdoh kit ahi. Rome lekhabu ivet a le, hiche thilsem ho jong hi lhatdoh nikho ngaicha a ngui jen jun a, ao tultul uva um ahi, mourning ahi ati chu. Hichun avetsah chu, Jesu Christan eingailut jeh u hi iti kidang hitam iti ahile, Satan a dinga thisan vat khat jong vat lou, nang a dinga athisan alonsah. Nang la penglou lai, nang la pum hetlou. Ahivanga Jesu Christan nang a dinga Calvary Cross a genthei athoh a, nang khel a ana thi a, lhatdamna nana pe ahi. Tua nangin ipi nabol ngai ham iti a, mi kimkhat chun, Pakai Jesu Christan eina huhdoh ta chu, ima bol ngai lou pi, vangam iche diu ta chu, tia kisei ahi. Seimo ahipoi, amavang hichu huhdoh ahilouleh lhatdam ichan nau hi dihlou ahi. Pakai Jesu Christan nahuhdoh ahitai. Amavang Bible in ahil chu, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho lou amu, anei thei dinga chapa changkhat ape ti chu. Hia chu achapa changkhat ahin peh pa hi natahsan ahile tonsot hinkho lou namu ding ahin, natahsan lou ahile namu deh deh lou ding. Tubang hin Hindu, Muslim, Buddhist, jat chom chom, sakho dimset nei chu. Hiche jong abona Jesun alhatdoh sa ahi chu. Athisan in achohdoh sa ahi chu. Ahivanga Jesu Christa hi kahuhhingpu le kalengpa ahi ti atahsan louva, alung ahei louva le, amaho khu daman che thotho ding ahi. Abona lhatdoh sa ahi. Amavang Bible in a demand iti ding ham, Bible in adei khat chu, Pakai Jesu Christa hi nahuhhingpu le nalengpa nakisan a le nasochat ding ahi ti chu. Ahile chun avetsah chu, tonsotna ahi nalai. Tonsotna nahin ding nalai. Eiho lai hi, pengthah jong hi abang le kisemthu thei hi chu. Ju kangol a, biri kangol a, kuva kangol a, hopsom phatea kapeh a, hun phatea kakai a, hun a jong mobile phone kachoi da a, phatetah a kaum a, nute fund, pate fund, youth fund abona kapeh a, hile, pengthah kahi ding ham kiti hi chu. Hiche chu pengthah nakitest na ding hilou ahi. Napengthah, napengthah lou nahet nom a le, John bung 3 chang 16 a che le chun kicheh. Hopsom napeh jeh a vangam lut na nahipon. Ju nangol jeh a vangam lut na nahipon. Napengthah jeh a bou vangam nalut ding ahi. Hiche pengthah chu Jesu Christa nahuhhingpu le nalengpa nakisan pa chu pengthah ahi. Van nakho ding jong ahi dehpon. Natahsa hung ing jeng jong a tuvang kapengthah tai nati ding jong hi dehlou ahi. Amavang chun nangin, Rome lekhabun ipi asei em tile, nangin nalunga Pathen chapa Jesu Christa Pathen chapa hi natahsan a, nakama naphondol le asuhcha ding ahi. Simple. Lunga tahsan. Hia chu Calvary Cross a Jesu Christa athi kona chu, ajet avei a chu gucha michom khat khat kikhai hi chu. Khat joh pa chun, hoiche pam kihelou. Khat joh eiho gel a chu ajet lang pa iti uve. Ahivang Bible in jet lang atipon. Khat joh pa chun, avet nai le, o, achunga inri. Judate lengpa, Nazareth Jesu, Judate lengpa, kiti jong kijih. Chule akamchanga melma ngaidam ding ati ho ahet phat na, hiche vang hi Pathen chapa ahi ti alunga atahsan. Hopsom apeh lou pa chu. Alunga tahsan intin, akama ipi aphondoh a, Jesu nagam nalhun phat le neihe o, tile, Jesun tunia Paradise a ium hi, kagam loupia ium khom ding ahi ti chu. Hia chu Calvary Cross a kikhai pa jong chu, akhut akenga imacha bol thei talou, tui la lut man talou, hopsom la pe man talou. Ipi abol thei a, alunga tahsan ahi. Paomo louva khut neilou ho jong alunga nei ahi. Paomo louva akamna jong, akhomu lou jong, abil ngong jong, akengboi jong, alungthim kichem ahi. Apenna kona lungthim kichem lou chu le chapang ho toh Pathen in amaho ding khankho gel nante iti u ahin, amilim a chingthei nanana chu, paomo louvin natahsa hi pop chep chup henlang, disfigure ham, disable ham khat, differently able hijongle chun nalung nanei. Nalung, lung ati lai kakou vang chu hoilam kihelou ahi. Scientist hon jong akhoh louva, mi khat jong chun Nobel Prize tiu ta, award sangtah nei chu. Lung hi lai um ahi tile, achaichai na ama jong chun, kasei khel le hoiya um kahepoi ti. Ahijongle chu kan kou kou a kasei ahin, eiho gel thei pen a lung lai um e kiti. Ahivang tuchan a hoiya um kihelou ahi. Hia chu nalunga natahsan ahile, natahsan a nakama naphondoh le, suhcha ding ahi ti chu simple ahi, chuchu pengthah ahi. Eiho gel a pengthah hi kisulamdang ahi chu. Testimony iphon u jongle, angaithei chan a isei a le apengthah dan a kigel. Testimony isei a jong, ichonset iha phon chan a chu mihon amen, amen eiti. Ka pengthah masangin hiche chu ka gun, ama ka kap lih in, tichun ka men ju ka don uvin, party ka bol uvin tile, tuvang ka pengthah tai tile, hiche chu pengthahna nasa loi a kigel e. Hilou ahi. Na bu hon pet na, na pengthah jong le peng. Anasa chu, na pengthah chu anasa ahi jeng. Seven wonders of the world kiti banga chu, lhagao lama Jesu Christa na tahsan ni ni chu, vannoi leiset a seven wonders of the world sanga thupi jo chu, chu chu hi ahi. Tua Elon Musk ho loi space a len lut u. Ahilou jongle, koi koi lha sunga len lut uva, ipi ipi tamtah sanga thupi jo chu, na lhagao lungthim a, Jesu Christa na huhhingpu le na lengpa na kisan ding pa chu thupi. Nangin na lunga na gel chu, Pastor pa, Jesu chu ka tahsan ahi. Pathen chapa hi jong ka he. Kei khel a thi jong ka he. Ka tahsan e, ahivangin, vangam ka lut, ka lut lou ka hepon, na ti teitei ahi. Ipi jeh ham tile, na tahsan chu, ichan geiya thahat ham na het lou ahi. First John in ipi asei em tile, i tahsan u hin vannoi leiset pumpi ajo ahi. Abraham chu atahsan vanga chonpha kisim, Mose jong atahsan chu chonpha a kisim. Jephthah ho loi jong abonchauva mi masa jouse atahsan jeh in chonpha ahi kiti ahi. Mi masa hi Abraham bang chun Lot toh chun kin khen lhon chu. Ipi dia kin khen lhon ham tile, kelngoi toh ipi ipi nei le gou tamtah nei lhon chu. Ahivanga Abraham chonphat a kisim khu acheptan jeh jong hilou, kelngoi tamtah anei jeh jong hilou. Solomon jong hi achih jeh in, ahilou jongle aloupi jeh in kiti lou. Mose jong khu agalhan jeh in jong kiti lou. Atahsan jeh a chonpha kisim ahi. Tunia jong hi nang ipi bol na hopsom tu jeh a hi ngaisai lou ding. Na pengthah jou phat le hopsom na tu jeh a lallukhuh na del thei. Na pengthah jou phat le ju na ngol jeh a lallukhuh na san thei. Eiho gel a chu hopsom tu ding, ju don lou ding, khaini neh lou ding, talap neh lou ding, sikhal neh lou ding, jouse lou. Hitoh jouse ibol, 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 ibol a le, ipengthah ham iti. Hilou e chu. Na pengthah phat le chu chu ol ol a na dalhah ding chu. Avel a kan sei ding. Tekah a hiche lai cross ahi bang le, hilanga hi nang nom chu. Ju na dalhah, khaini na dalhah, jouse na dalhah. Abana taona na haman, na phat cheh cheh, na phat cheh cheh le, na hung pengthah hun na ilah u chu ho chu. Hilou e chu. Hiche pumpuma chu, come as you are. Na hina bang bangin hung in ati chu. Na ju pum in hung in ti chu. Chuman chun jing le ju in kitop geh uvin ati. Na ju pum in hung in ti ne chu. Na khaini neh pum in hung in. Na jonna kit pum in hung in. Pengthah in ti chu. Kei nei tahsan in. Na pengthah phat le, na lam jot le, Christian lam na jot chu. Ju na dalhah ding, khaini na dalhah ding, taona na man ding. Chua chu Christian hinkho hi chu. Eiho pengthah louva Christian hinkho iman uva. Apengthah banga imu. Hia chu pengthah kiti hi ju na ngol khu pengthah hilou ahi. Khaini na ngol khu pengthah hilou ahi. Hoi na kai a na kai hi pengthah hilou ahi. Pengthah kiti chu Jesu Christa chu na huhhingpu le na lengpa na kisan. Solchah bung 16 chang 31 ipi asei em ti ahile, nangman Jesu Christa tahsan chutile huhhinga na um ding. Believe in the Lord Jesus Christ and you shall be saved. Jesu Christa na tahsan a na huhhing nahi. John bung 3 chang 16, Jesu Christa chapa na tahsan a na huhhing na chan ding ahi. John bung 3 chang 36, chapa tahsan chan chun tonsot hung kim lou anei ahitai. Ale, hiche lai a chu eihon ipi ihol chu, chom chom kihol ahi chu. Testimony share bol. Eiti loi neo lai a chu, Pa Chungthang ho chu min tingkum a crusade abol nia. Ujoh langa, Khutu langa, Gamkhet langa mi tao a, ana ngol uva, jat jat abol a, chua chu mi kitah intin, hichea Pathen mong chu umna ve ta, ha hol a hol u ahi. Phat chomkhat lai chu, hiche jou lama chu, testimony share abol uva, na pengthah tai kiti ti chu kilhadoh ahi a chu, apengthah sa ho chu, agadoh jiuva, ama sei bang bang chu asei diu le, alhadoh uve, tam e ti chu. Hiche chu hilou ahi, tua jong hi, na touna muna chu na kigel lhah a, Jesu chu, o, ken kahet lou ahin, Jesu Christa eihuhhingpu le kalengpa ahi, ken kana hetthem lou ahi. Mahatma Gandhi banga thusima kamoh het ahin, kadih lou ahi. Kahuhhingpu le kalengpa, Pakai tunin, kahuhhingpu le kalengpa nahi kakihet tai, kakipah e tunia pat a, nangma nung kajui ding ahi. Kasetna ho dalha tange, nangma thuthu hi tange tia, na kipeh lhah a lhagao a hinkho na man ding chu pengthah ahi. Na pengthah, na pengthah lou onkhon ahepoi. Camp speaker pan ahepoi. Camp director pan ahethei poi. Tulai camp kibol tamtah chu le, speaker ho le camp director ho kihe thei chu. Kei chun chuti lom lom a ka pachat. Abol ho chu chonse kati na hipoi. Ajeh chu pengthah kiti chu Rome in asei chu ipi ham tile, Pathen Lhagao chun, nangma lhagao toh, eiho lhagao toh kithoa, Pathen chate ihiu eihetsah u ahi. Pathen Lhagao le nangma lhagao bou nahet chu na pengthah ahi. Speaker pa nahet lou. Nanu nahet lou. Amavang na action, na chalhoh dan, na hin dan, na khan dan vang chu, nanu na, napa le, na pastor pa ho dang hon, oh, chinu vang hi, alhagao hin ho kamunpi vang, ati thei chu. Avanga, thu naseisah a, thu nasei nasei a, avet avet, na pengthah tai, ti ding chu, vannoi leiset a khat jong kium lou e. Bol khel thei. Apengthah lou khat jong, amu nal mana kipengthah sah thei. Mo lungmon thei. Hia chu, pengthah kiti hi nang le Lhagao Theng in ahet. Adang ho chu hin le, achalhoh, aumdan a chu amavang pengthah dingin katahsan e, ti chan chu isei thei tu hin, guarantee pe thei khat jong kium lou ahi. Ti jong hi, iga sulang son son u ahi. Hichun tuni hin, natouna mun jong chu nanga na Calvary Cross hithei chu la. Alou jongle, abang teng le eihon testimony share ibol uva, jat chom chom tamtah iseidoh jiuvin ahi. Kei vang chun chuti lom lom in, youth camp hile, nupa camp hile, ipi camp hijongle, pulpit langa dindoh a, ithusim ase asena seidoh jong, chuti lom lom a kaha pachat lou e. Chonset hi vang kati ngam pon, kaha pachat lou. Na mitmo nei jousen nasei chu, angai ho chun kati u. Amen, hallelujah ti chu. In nanung lhun phat le, talk of the town nahi chu. Kaginchat tobang hi chinu jong kati, nu kigingcha kei a. La phal sep sep jeng a, chutobang testimony asei. Chuchu um thotho e. Ahivang hilai nasei pet na chu, amun amun a, hallelujah, hallelujah. Akikhom a tam lou, Pharisee ngan tobang kikhom ji bang chu. Ahivang inung che phat le kijon tap thotho. Aphachom poi. Na pengthah chu Lhagao Theng le nang nakihetna, nahinna napohdoh chu thupi ahi. Hilai nunga, angai thei pen le, ase thei pen a kisei tete ngai lou. Ti jong hi, tulanga kei lungthim a mai chu. Ahin kei lungthim a man chun, mun khat mun ni a kibol a le, katai poi avang ani ti pou tin, mi Pathen in eipui dan u jong hi tho ding ahi. Chong chu, eiho in room khat, space khat ani pe, pe nalai u hite. Hichun tuna iga sei u chu ipi ham tile, Ephesi bung 2 chang 8 chun, lungset mana tahsan vanga huhhinga um a nahi tauve, ati chu. Nangho thilbol vang ahipoi ti chu. Pathen thilpeh hi, the gift of God. Nangho thilbol vang lungset mana. Ipi ham lungset mana? Pathen in eilungset man uva Jesu Christa hung thi a, nangin natahsan jeh a, Pathen lungsetna le nangma tahsan chu akimuto phat le huhhinga naum chu. Pathen in nalungset kei henlang Calvary Cross a thi ta chu. Nang kisih hih beh in lang, lang an chi hih beh le chun phachom lou chu. Pathen lungsetna chu dimset na um ahi chu. Ahivanga nang hilanga hi nadon lou uva le huhhing chang deh ding ahi. Huhhing channa ding chu Pathen lungset jong idon ding, nangman jong natahsan ding. Hiche teni chu akisuhkhah lou uva le huhhing na um thei. Nangin iti tahsan in lang Pathen in nalungset hih le thei. Tua hi Satan thu chu ga kisei kit hen lang le, Lucifer le aloi ho Satan jong hin Pathen hi eiho sanga tahsan hi chu. Ajeh chu mi van gam a um sa chu, akhului hi chu. Eiho van lai dunga, Lamka dunga i um a, Geljang Resort i che le, New Lamka pan a, ho lampi nom tama, lampi nom tama, nom i sa nom. Um nan kati. Alai dunga final thah hon jong lampi lei tham khat ani dip nom nom sa chom chom e. Lamka khopi a final thah i nei ho. Alou jong le khatvei jong le i ga kisil jong nom i sa. Avan gam nop dan chu atepi bei hel a nop. Hijeh chun Satan jong hin Pathen aum e ti jong ahet, van gam nop jong ahet, Pathen jong atahsan ding. Satan hin Pathen atahsan lut lut na, agin lut lut na ti kithing leu hi avang Jesun alungset lou hi chu. Hijeh chun Satan tahsanna hi akimatpi ding umlou. Adih tah chu Satan in atahsan hi Jesun alungset hi chu, akhutsan hi chu. Hijeh chun Satan tahsan hi akitimatpi ding, akigoppi ding umlou. Hijeh chun Satan van gam kai thei lou ahi. Hiche banga chu Jesun nangin alungset mong mong e, ahivangin nangin nadon lou va ahile akitimatpi ding lou a chu vangam nakai didi lou ding ahi. Amavang vangam ikaina diu chu Pathen lungsetna aum a nangin natahsan a le vangam ilut diu ahi. Chu lungset manna tahsan vanga huhhinga ium u ahi, tina ahi. Hichun huhhingna thu, tuchung revival iga ti jeh uva huhhingna thu a iga lut u ahin. Hiche tobang ho hi ijemtia nana hetkhah lou a, nana neikhah, hetkhah lou kati chu, huhhingna ichan nau hi lungset manna tahsan vang ahi ti pa hi pom lou hel a, testimony chom chom a nana kisun khah ahile, thah gel thei ahi. Chujongle, gamtin gamtanga chonset phun phun jinga pengthah ding hi ti lou. Nalunga natahsan le kiti. Kei kaneo la crusade kajao, nachonset naphun le, ta kaphun a, phun ding um talou chu lang nge. Akichonset lheh vanga, phung ni tabang iphun ding kichai doh. Ipum tun gu ho iga phun a, i-ahcha gu ho iphun a. Inu sakhao a sum ikigu a iphun ding kit, adang umlou chu la. Adang umlou le kihelou chu, aphun ding umlou. Hijeh chun chonsetna phun phun jing jeh a pengthah thei jong hi. Nalunga Jesu natahsan. O, kei michonse kahi. Hitabang bep soh kahi, amavang Pathen in van gou lo dinga eina huhdoh a kakhel a thi ahi. Ama kahuhdoh u le kalengpa ahi. Ama nung kajui ding tai. Kahinkho ama kapedoh tai. Iti pau hi, eiho dinga hinkho kikhelna. Meaning, pengthah itiu chu, iding ahi. Pengthah jou phat le, nangin nalunga nagel ding chu. Kapengthah ahile hin, kapengthah jou phat le, chonse kit leng vangam kalut thei nalai dem, nati ding ahi. Hijeh chun, napengthah le Jesu a dinga atibah khat a nalut nahi. Mahol a, lhagao a mahol a nakinam ding ahi. Van gou lo ding nahi, Pathen cha nahi. Pathen in akhut a nachal ahin, Satan in akeudoh jou talou ding. Ajeh chu John in asei chu, Pathen khut komtong sunga um chu koiman akeudoh jou lou ding. Napengthah le nalhagao chu Pathen khut a um ahitan. Jesun, kalhagao nakhut a kape ti banga chu, nalhagao chu Pathen khut a um ahitan, chu koiman akeudoh jou talou ding. Hijeh chun napengthah hi mang thei lou ding. Amavang, aman thei lou ding tah le, chuti le apijan nge le, kanop nop don ing kati, kanop nop neng kati, kachonset ngai ngai chonse ing kati, ajeh chu apengthah kahitai, nati thei ahile, apengthah lou thengsat nahi. Hitabang lungput chu nanei a, kipengthah ta, ipi kibol jong le vangam kilut ta ding. Hung tang, hung tang, don u tin, neu tin, nom u tin, hitin um u tin, nati a. Hitabang lungthim chu nanei thei a le, apengthah lou chehsat nahi. Ahivang mi pengthah nahi le chun, khatvei tou, chonsetna nalhah jong le, nalunga hi nakipa lou ding. As, tuni bol u ding kabol e, nati a. Min sei hih jong le Pakai koma, Pakai nei ngaidam, ta ngaidam, nakithum ding. Hijeh chun eiho hi, vangam ilhun tokah uva hi leiset a chonset um ahin, hiche Calvary Cross a hi Adam chonset chu kikhen be ahitai. Adam chonsetna a kon ibonchauva hi lhatdoh ahiu ahi. Amavang tua hi vangam nalut lou ahile thupi tan hiteng le Adam nangoh thei lou ding. Nangin natahsan lou jeh a Adam nache ding. Adam jeh hitalou dingin, nangin Jesu natahsan lou jeh a Adam nache hung hi ding ahi. Hijeh in Adam chonset hi abona Jesun eilhatdoh uva, tua vangam che lou ding jouse ama chonset, Adam hilou nang chonset jeh a Adam nache ding. Phat hung lhung ding ahi. Hichun, ajo a sei bang u chun, pengthah kiti lhagao hinkho kiti hi, pengthah masanga ima jouse ilelhah, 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 ilelhah le hung kipengthah ahipon. Ipengthah pat a lelhah, lelhah, lelhah ding, khantou cheh cheh ding, hat cheh cheh ding ahi. Hichu chu lhagao hinkho kiti ahi. Molkal ho khun, akal phat un khun, kolse lah a khu gul um ji ahi. Gul ho khun achuh phat le bul langa thi jiu ahi. Ahivang akal, akal, akal uva le, chunglang jep a khun gul anim jong agum talou ahi. Ajeh chu gul chu asan chan a gul ho mai. Hijeh chun inchung dunga gul kal mu hih ve tau. Thing chung langa sangpi tah tah a gul kal mu hih ve tau. Hijeh chun mu in jong gul alhoh a le, chung langa lhoh le tha neilou ahi. Hijeh chun achung san chan a hi gul in tha neilou. Hijeh chun molkal ho bang khu, abul langa gul amu in achuh khah thiu ahi. Akal akal uva chung langa anim a jong gul in achuh jong thi talou ahi. Ipi jeh ham iti ahile, gul gum talou ahi. Nang jong lhagao lama chu napengthah pat a, nadalhah, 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 nache, nache, nache ahile, chomkhat le kuvan najou ta hih ve. Chomkhat le jun najou ta hih ve. Tubang keiho bang hi, Beri kuva ni kin asa hi chu. Kom kuva toh churup i chep ma Christmas sa i ne uva, i ne chep u tui chu. Tua nga bang le Christmas jou phat le khon khat le ni an thim chep lou, kithim lu cha. Anam kihe chu. Ahivanga chu ka kom a hung koi jong le ka chep ta lou. Ajeh chu molsang lang kigei hita. Kati chu, lhagao lama ka pilhing a kati hilou pi chu. A kuva a dia chu ka sei chu. A beri a dinga chu ka sei chu. Hiche tabang hi a chu nangma na kisuhhatna na chia le chonset tamtah hi nanga dinga hi phachom talou ding, nangin na dalhah ding ahi. Achaina dingin, mun khat a hin ucha ni um lhon in, hona akichem lhon in ahile, hiche hona hin khoi khat aum in, hiche khoi chun a upa chu adep in ahi. Hiche phat in a upa hi apeng jeng in akhut hi adekha ahile pom a, hitia chu kap jeng ahi. Hiche phat in anu ahung in, anu ahung phat chun adenna a poison chu asidoh peh in ahi. Asidoh peh vang chun khoi chu aleng leng nalai in, aleng leng nalai in. Ahile anaonu hi, anaojopa hi kicha a kap kap nalai hi, hia chu anun asei chu, Boi, kap tahih in. Khoi hin ami denna khat bou anei hin, hiche chu na u chunga chu hitan, na un hiche a poison chu aneh kha hitan, tun khoi hin achunga kal lele hen lang, khoi chun de din ago jongle, aman a poison apoh lou hitan, imacha phachom talou ahi. Nanga dinga thina um talou ding, natna um talou ding, ati ahi. Hibanga chu thina gal hi Jesun eiho khel a chonset jeh a thina hi aman achunga chu hitan, nang chunga chu talou ding ahi. Ahivanga chu na pengthah ngai, na pengthah ngai Jesu Christa na huhhing na ding phat kisan ding ahin, lungset mana, tahsan vanga huhhing chang ihiuve, ti hi. Tujan phat a kitilkhou nom nau hihen lang, iseidoh jouse bonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen.